Hi everyone, good evening, hi everyone. Let's eat guava. Guava free from the free sa buntod. Basta kugihan lang kang manguha, malibre gyud ka sa pagkaon. Guava, kalami naman, kay yummy, presko. Nakalibre jud ko kay ginatag ni sa ako ang isuon nga naka-harvest dito sa ilaha dapit nga daghan kay bayabas. Nakalibre tang kog kaon ug adlaw. I just wanna let inside. I didn't know you hurt me. I didn't try. I need you cry. Yes, I know. I'm just a jealous woman. Yummy. Yummy. Anta? I've been hurting. I need you cry. Guava! Lami! Let's eat! This is pagkaon sa bukid nga madali-dali ug kuha sa lasang kung bugihan lang. Good evening everyone! Good evening! Thank you for watching for my video for today!